les traigo el desempaquetado o unboxing de nada más y nada menos que un teclado mecánico. Pero no cualquier teclado mecánico, estamos hablando nada más y nada menos de un Keychron K2 en su versión número 2. Sí, este teclado se los traigo porque en realidad me llamó mucho la atención y bueno, vamos a compartir y vamos a ver cómo funciona este teclado. Y vamos a hablar acerca de las características que tiene este teclado. Sí, como pueden ver, bueno, acá se ve una imagen muy bonita, en realidad muy pero muy elegante. Es un teclado que sirve tanto para Mac como para Windows. También sirve para conectarlo a diversas consolas de videojuegos. Es capaz de estar conectado hasta en 3 dispositivos e intercambiar de modo a la misma vez. Y tiene acá algo muy curioso. En realidad, primera vez que veo un teclado con una batería de 4000 miliamperes, señores. O sea que ustedes van a tener un teclado acá que no lo van a cargar durante semanas. Es un teclado que le va a durar mucho, pero mucho la batería. Y tiene 15 efectos de luces. ¿Sí? Entonces vamos con el video. Entonces vamos a abrir nuestro teclado. Vamos acá. Ya he cortado los que sujetaban estas partes. Señores, qué presentación de este teclado. Acá, como pueden ver, trae esta especie de gomita. Vamos a ver qué tenemos en este punto. Sí, acá vemos, nos trae un cable, es USB tipo C. Vamos a colocarlo aquí. Nos trae esto. En realidad, vamos a ver para qué nos sirve. Colocamos aquí. Trae estas teclas. Sí, es como unos repuestos. Muy bien. Eso por ese lado está súper bien. Aquí nos trae otra gomita. Veamos. Acá está nuestro teclado. Nos trae este manual. Es un manual, en realidad se ve muy sencillo. Acá nos dice que es el Keychron, teclado mecánico. Y bueno, acá tenemos el pequeño manual. Vamos a colocarlo aquí. Acá tenemos este. Ok, estas teclas, al parecer, estas teclas las podemos reemplazar para que entonces la de comando, que generalmente es en Windows, la reemplacemos por las teclas correspondientes. Si usamos Windows, dejamos estas, y si usamos Mac, entonces dejamos estas teclas, al igual que esta de aquí al lado. Por eso es que trae estas teclas y creo que son otras de repuesto. De este otro lado vemos este pequeño acá, muy fácil de usar. En este caso es para conectar al Bluetooth, para cambiar el efecto de las luces. Ok, podemos desactivar el modo de auto sleep. Y bueno, cantidad de funciones. Recuerden que estoy haciendo un unboxing, entonces no me voy a quedar tan detalladamente allí en las funciones, pero vamos a ver acá este teclado. Señores, en realidad la presentación está muy pero muy bonita, ¿ok? Acá en el teclado.
Ok, acá vemos el control, tiene estas paticas para elevarlo, tiene una doble elevación, o es pequeña o si la queremos un poco más amplia. Ok, y bueno, aquí está. Esto sería un protector y aquí está este teclado. En realidad es sorprendente, no sé si en la cámara lo logran apreciar, pero es muy elegante, por eso me llama mucho la atención. Señorito acá. Bien, acá tenemos unas opciones. Tenemos el cable tipo C, tenemos un interruptor. Vamos a ver si logran visualizar allí. Aquí tenemos este interruptor, sería para encender, para Bluetooth y para cable. Al parecer podemos utilizarlo únicamente con cable o de forma inalámbrica. Y tenemos el otro interruptor que nos dice que es para Android o para Windows y Mac. Ok, vamos a ver aquí, vamos a ver si logra enfocar. Aquí está para Windows, para Android y el otro sería para Mac o iOS. Aquí vemos que dice Bluetooth, dice cable y está en modo apagado. Entonces vamos a encenderlo y vamos a ver el efecto. Vamos a subirle acá las patitas que nos aparecen. Vamos a encenderlo. Aquí lo puse en modo cable y si lo voy hacia arriba es en modo Bluetooth. Bien, acá como pueden ver ya está el teclado. ¿Vieron eso? Vamos, presionamos. Oh, este efecto, miren, de donde presiono la tecla sale el efecto de la luz. Entonces vamos por lo menos a probar los efectos y ya regresamos. Bien, aquí estamos con el teclado. Está totalmente apagado. Si presionamos la tecla FN y la tecla de la lamparita, ya entonces activamos. Miren este efecto. Cada tecla de donde presiono sale el efecto de luz. Señores, esto está súper bien. Si presiono nuevamente acá, cambiamos el efecto. Ahora ya sería un efecto lineal de donde sale. ¿Sí? Como pueden ver, ahí va el segundo efecto. El tercero es algo parecido, solo que no me muestra directamente el punto, pero ahí pueden ver el efecto. Vamos a ver. Ya este sería una luz permanente acá. Y ahí es. Y el sonido, cómo se siente, en realidad súper bien. Vamos a ver el otro. Ya aquí tenemos esta, donde baja la intensidad y sube nuevamente. El otro, ahí lo tienen, es un efecto, se ve la imagen o la luz que va pasando. Está este otro, baja
Este va como en forma circular. Este va alumbrando cada tecla. Vamos a ver si presiono. Sí, ahí está. Alumbrando cada tecla. Está muy bonito este también. En realidad todos los efectos están súper bien. Aquí tengo este otro. Ya perdí la cuenta. Este de acá, estilo Matrix. Sí, está súper bien. En realidad súper bien. Tenemos este otro. Va letra por letra. Este otro. Este. Es parecido a algunos. Este está súper bien. La tecla que presiona. En este caso, miren cómo alumbra. ¿Sí? Y si escriben rápido, vamos a ver. Ahí queda, señor. Está demasiado bien. Vamos a ver el otro. ¿Sí? Ya creo que ese era el último efecto. ¿Sí? Ahí está. Entonces, espero que les haya gustado. Y bueno, en realidad a mí me gustó mucho. Creo que este va a ser el teclado que voy a quedarme. Voy a utilizar este teclado. Está muy bonito. Les voy a dejar el enlace en la descripción del video en donde lo pueden comprar, aquí abajo. Y bueno, ¿qué más les digo? Se siente, tiene un peso, si es un poco pesado acá. Miren cómo alumbra en color rojo. Sí, se mantiene allí la tecla mayúscula. En este caso acá vino configurado para Mac. Yo solo reemplazaría esas dos teclas y me imagino que esta sería la herramienta para poder reemplazar esas teclas. Ahí lo tenemos. Es un teclado, en verdad me ha dejado sorprendido. Y bueno, tiene otras funciones, el cual iré descubriendo. Y ya si a ustedes les interesa bastante, entonces les puedo hacer un review de este teclado, ¿sí? Ya explicando un poco paso a paso cómo funciona y mi experiencia en el uso. Voy a quedármelo, voy a usarlo. Y bueno, señores, este sería el video. Espero que les haya gustado y será hasta la próxima. Nos vemos.